Muy buenas chicos y chicas, sed bienvenidos y bienvenidas un día más aquí a Charlas del siglo XXI y bienvenidos a vuestra sección favorita de Venidor a Eurovisión. En este caso tenemos hoy el placer de continuar con el tema de entrevistas a los artistas del Benidorm Fest 2025 y hoy venimos para hablar con una persona muy especial, ya que venimos a hablar con una persona que podría salir perfectamente en el cast de Pasión de Gavilanes, una persona que ha demostrado que tiene suficientes capacidades para montar a caballo, pero de seguro va a venir a servir al venidor muñequeo, carisma y seducción. Y ella no es otra que Carla Frigo. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Carla? Oli, muchas gracias por esta magnífica presentación. O sea, top. Pues estoy muy bien, muy feliz de estar aquí con todos vosotros para poder hablar y charlar de cosas. Bésame como la última vez. Déjame las huellas en la piel. Haz que dure hasta el amanecer. No, pues prepárate porque tenemos muchas cositas que hablar. Carla Genial. estrenó hace nada el videoclip oficial de Bésame, así que tenemos muchas cositas que hablar. Pero antes, Abel, creo que tenemos que hablar de muchas cositas, ¿no? Sí, antes de hablar sobre la canción, la candidatura del Benidorm Fest, bueno, queremos conocer un poco más el lado personal del artista, conocer quién es Carla Frigo, eh, para que por si la gente no se ha encariñado ya suficiente con Carla Frigo, que lo haga todavía más. Por ello nos gustaría saber un poco, pues, el tema de tus inicios. Para quien no lo sepa, Carla Frigo tiene 22 años, pero comenzó la música allá, pues, por los años 2020, cuando tenía solo 18 años. ¿Cómo fue el combinar estudios con la música? ¿Siempre tuviste claro que querías dedicarte al tema de la música? Ujú. Pues mira, yo empecé tocando el piano, bueno, haciendo lenguaje y todo como lo básico de la música con 6 años, o sea, era súper pequeñita. Y yo siempre, bueno, siempre he dicho la típica de cuando era pequeña quería ser Hannah Montana y eso es literalmente le decía a mi madre, o sea, quería ser igual que ella, ser la popstar y ser una diva, ¿sabes? Ser la diva, la estrella. Pero sí que es verdad que siempre fue un poco como hobby, bueno, como un sueño, ¿no? Que al final eres pequeña y te dicen, venga, muy bien, quieres ser cantante, pero ¿qué más, no? Entonces, yo cuando me abrí Instagram, que yo creo que tenía unos 12 años o así, empecé a colgar vídeos tocando el piano y cantando. Pero más que nada, porque como yo ya lo hacía de por sí, pues pensaba, mira, pues me grabo y como yo veo a chicas americanas haciéndolo, porque yo no. Y esto lo hice hasta segundo de bachillerato, que tenía, pues iba a hacer 18 recién cumplidos, ¿no? Y me vio, bueno, pues un chico que era productor, que estaba trabajando con un agente y pues les apetecía hacer el proyecto Carla Frigo y construirme a mí como artista. Y cuando se me puso eso encima de la mesa, fue como, epa, ¿sabes? Fue como un poco, yo con mi madre teníamos siempre la broma de que me llevaba a cantar a cualquier sitio para ver si había un productor, ¿sabes? Que es de película americana total, de ir cantando por los sitios a ver si te ve alguien. Pues yo con mi madre éramos así, o sea, yo iba a cantar a bares, aquí en Girona, cerca de donde yo vivo, a ver si me veía alguien. Entonces, como me pusieron esto encima de la mesa, yo me lo replanteé, mis padres me dieron un voto de confianza porque saben que soy otra cosa igual no, pero trabajadora lo soy y si hago algo me gusta hacerlo al 100%. Y pues ahí con 18 años empecé, hace 4 o 5 años, que ya estoy dedicándome plenamente a la música. A mí también desde una perspectiva un pelín más personal, me gustaría saber con qué soñaba la Carla del principio, que la Carla de la actualidad haya logrado. Y también aprovechando que estamos en principios de 2025, saber si tienes algún tipo de propósito más personal que cumplir durante este año. Pues mira, cosas que la garra de pequeña ha soñado y ha cumplido, yo creo que hay muchas. O sea, básica, la primera es poder dedicarme a lo que me gusta, que al final es la música. También a mí me gusta mucho todo el tema de la moda y siento que lo estoy como compaginando muy bien. Al final tengo la suerte de, bueno, la suerte no, sino que, por ejemplo, cuando hago videoclips o cualquier cosa, pues me lo hago yo, entonces siento que es algo que puedo compaginar muy bien, ¿no? Luego también una cosa que yo siempre había soñado, que yo creo que todas las personas del mundo hemos cogido el champú o un cepillo en el baño y hemos cantado a lo estamos haciendo el Super Bowl, ¿sabes? Obviamente no he hecho ningún Super Bowl, pero ya cantar delante de gente y que gente se sepa mi canción me parece algo súper bonito y algo que obviamente había soñado previamente. Y luego, metas que tenga así para 2025.
me gustaría seguir haciendo muchos más conciertos y obviamente ya como sueño grande ir a Eurovisión. O sea, es mi sueño desde pequeña literal y sería algo que yo creo que lo viviría pues al máximo y dando al 100% de mí. Justo con lo que has dicho ahora de que eres fan de Eurovisión desde pequeña, sabemos que todos los artistas, y más si llevas toda tu vida escuchando muchos referentes de la industria musical, pues tenéis eso, muchas referencias a la hora de escribir canciones, de elaborar proyectos musicales. Entonces, te quería preguntar, para que nos digas, si hay algún artista de Eurovisión o alguna canción que te haya marcado mucho en tu carrera musical. O sea, hay muchas canciones que me gustan. No siento que me haya marcado a nivel musical. Yo, por ejemplo, hago siempre referencia a la canción de Unicorn de Noah, que no es una canción tan vieja. Watch me. Pero sí que es verdad que lo que me gusta de esta canción, que siento que yo también cojo esa referencia a nivel composición en general, no solo para el Benidorm, que es el hecho de Noah me parece una niña muy mona, como muy cute, pero luego saca esa garra. Pero ella sabe combinar muy bien ahora soy más tímida, ahora soy más, ¿sabes? Sexy, más tranquilita. O sea, ese combo a mí me encanta, porque a mí lo que me encanta de los shows, de los artistas, de las canciones en general, es que te den como varias sensaciones, no estar como monótona en toda la canción de decir, vale, está muy diva, pero es que toda la canción es muy diva. Lo guay es tener, pues, ¿sabes? Que ahora esté un poco más así, ahora está. Yo creo que es el dinamismo de las canciones, del artista, de las puestas en escena, es lo que realmente te atrapa como oyente o espectador. Sí, totalmente. Y de hecho tú fusionas muchos géneros en tu canción, ¿no? En Bésame. ¿Cómo te surgió también el tema de fusionarlo? ¿Tuviste así algún referente, alguna cosa que tú dijiste, pues mira, esto a mí me gustaba coger de aquí y de acá? ¿Cómo fue todo eso? Pues a nivel mezcla de géneros no tuvimos ningún referente al hacer la canción. O sea, realmente yo tenía claro varias cosas, como que tenía que ser dinámica, show, el estilo, ¿no? Por así decirlo, quería que fuera un poco electrónico, pero sí que es verdad que luego no tenía como, dije, vamos a jugar, me apetecía mezclar cosas, a mí siempre me gusta como experimentar, que de hecho ya lo vais a ver en mis próximos temas, que siempre, o sea, me gusta ponerlo, pero de forma sutil. Siento que la bachata entra sutilmente, sí que es verdad que te quedas como, ¿what? Ahora hay bachata, pero entra como bastante bien, o sea, no es algo que digas de repente un cambio brusco. Y luego, por ejemplo, en el puente, que hay un poco de tango, también siento que entra muy bien, que acompaña muy bien la música, la letra y todo. Pero no cogimos ninguna referencia de decir, ay, mira, esta chica puso salsa, pues yo voy a poner bachata. No, fue más, ahora aquí me apetece poner algo diferente, vamos a probar que queda bien. Guay, guay, guay. A mí me parece, o sea, me parece que la composición está súper chula. Y ahora nos detendremos a hablar de ello, pero no sin antes tenemos, Carla, que someterte a un apartado dentro de esta entrevista polémico, divertido, dicharachero. En este Vale. caso, te vamos a someter al famoso test del amor. Y tú te dirás, ¿y por qué te vamos a someter a un test del amor? Pues bueno, hemos identificado que los artistas del Benidorm Fest 2025, muchos de vosotros, no sé por qué, hay un patrón que se repite. Y es que muchos habláis de temas amorosos, de desamor, amor. Entonces nosotros hemos querido conocer qué les pasa a estos pequeños, qué les está afectando tanto. Entonces vamos a hablaros y vamos a hacer este pequeño test del amor. Y vamos a someteros a 4 preguntas. Y la primera de todas es, Carla, ¿crees en el amor a primera vista o eres más del pensamiento de que hay que conocer a la persona para enamorarse? Yo creo que hay que conocerla. O sea, yo es que soy muy de cabeza. O sea, yo, obviamente puedes tener lo típico de guau, flechazo, pero yo soy de las típicas que conoce a la persona, hace algo que ya no me gusta y es como, ya no lo quiero, ¿sabes? Next, Ya next. se ha acabado, se ha acabado. O sea, sí, yo creo que más que el flechazo a primera vista es más físico. No puede ser un flechazo a nivel. Bueno, a no ser que le estés viendo una hora allí el chico hablando con alguien y te enamores, pero yo no sé. Me parece. Mi corazón igual dice que sí, mi cabeza dice que no. Ok, la segunda pregunta. En tu canción Bésame nos hablas de alguien que quieres que vuelva y tal. ¿Está dedicada a alguien concreto o a todas las personas que se sienten así? No está dedicado a nadie en concreto, está dedicado a situaciones que me han pasado. O sea,
no una persona en concreta. O sea, yo creo que es algo que te ha pasado varias veces. O sea, al final habla un poco de que para mí es como lo más divertido, es la tensión esta sexual cuando conoces a alguien y estás como súper enganchado, que dices, estoy como tonto, o sea, no sé qué me pasa, estoy tonto, ¿no? Y que te hace como, o sea, yo por ejemplo soy mucho de ser muy dura, pero luego sí que es verdad que conoces a esa persona y es como, mierda, ¿debería escribirle? Pues igual sí que debería decirle lo que siento, ¿no? Pues ese es el juego este del inicio. O sea, que es algo yo creo que hemos vivido todos en algún momento. Ratificamos, ¿no? He visto mucho asentamiento con la cabeza de sí, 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 sí. Eh, Ratificamos, ratificamos. ¿Nos podrías contar qué es lo más loco que has hecho o qué harías por amor? hostia. El típico alza del amor de coger un autobús 3 horas para ver al amado, amada. Bueno, sí, pero tampoco me parece tan loco. O sea, al final, si tienes a tu pareja o a quien te gusta fuera, sí que he hecho de coger un avión para ir a verlo, pero tampoco me parece loco eso. O sea, yo creo que lo más loco, pero no a buenas, sino a malas, es dejar de ser tú misma en algunos ámbitos por una persona, por quedar bien, ¿sabes? Esa sensación que a veces, que yo es algo que he experimentado y tengo clarísimo que nunca voy a volver a hacer, es de cuando vas a hacer una cosa y dices, mierda, no sé si le va a gustar al otro. No, ya está, plan, chico. Obviamente no te estoy diciendo ponle los cuernos, obviamente se va a sentar mal la otra persona, pero esa sensación de decir, estoy dejando de ser yo mismo porque igual al otro le va a molestar que haga eso, pero te digo algo, molestar en plan, pues no me subo en la tarima de la discoteca porque igual le doy vergüenza, ¿vale? No, no soy esa, no salgo de fiesta, pero para poner un ejemplo, ¿no? Buah. Que me parece eso una locura a nivel mal, a decir, basta. No, no, no. O sea, Barras dijo la verdad y solo la verdad. O sea, ella decidió servir aquí. Exacto. La última pregunta de este test del amor, y se la hemos hecho a todos, ¿eh? O sea, esta pregunta nos ha servido tanto para esta edición como para las anteriores, pero cada uno nos da una respuesta diferente, a mí me encanta, que es, ¿nos podrías contar, Carla, cómo sería tu primera cita ideal? Mm, hostia, y encima creo que nunca he tenido una cita como tal. Siento que ya no hay citas. Yo creo que para que sea ideal tiene que ser en verano, porque a mí ya me arruina el invierno. O sea, ya estoy Ella, de lo mal humor. siento a todos los que estén interesados en Carla Frigo, en quedar con ella, porque en invierno, primavera y otoño, la agenda no está O sea, disponible. yo el 20 de junio ya me escribís, ¿vale, chicos? No, a ver, sí, es que siento que para mí como el día ideal es, yo soy de playa, a mí me encanta la playa o un barco así pequeñito, ¿sabes? Típicos barcos, que quepa yo y la persona, punto. Te vale el de a pedales, o sea, el que vas con un Sí, patito a el de pedales. pedales o una piragua, me da igual, estar en medio del mar. Y yo es que me encanta hablar, o sea, siento que para mí como la conexión más pura que puedo tener con alguien es hablar y sentir que te escucha, que compartís, ¿sabes cuando te emocionas hablando con alguien que dices, guau, qué guay, compartimos muchas cosas o me entiendes? Para mí es lo mejor, o sea, si yo en una cita no tengo esto, dudo mucho que me gustes. O sea, no me vas a gustar, dudo no, te lo afirmo. Wow. Pues nada, este ha sido el test del amor. Yo creo que ha dado respuestas Suavecito, muy suavecito. interesantes, muy interesantes. Ya sabéis, en verano solo y buscando ya agenciaros vuestro mejor patito a pedales porque es lo más importante. Exacto. Pero bueno, ya podemos centrarnos, Álvaro, sí, en preguntas sobre el Benidorm Fest. Ya podemos adentrarnos un poquito en lo que todo el mundo quiere saber. Sí, yo creo que ya es el momento de que nos cuentes algunas cositas sobre tu propuesta. A mí me gustaría saber qué fue lo que te animó a presentarte a esta edición del Benidorm Fest y por qué con Bésame. ¿Qué fue lo que esa chispa que tuviste con la canción para decir, esta es la adecuada para este año? Ujú. Pues como bien he dicho, yo me presenté el año pasado y no me cogieron. Entonces me quedé como un poco como entre tristona y como con ganas de volver a presentarme. Y nada, en junio o así, en verano, vi que se volvían a abrir bueno, inscripciones para poder mandar las canciones. Y entonces hice, o sea, no es que Bésame una vez hecha la vi como para Benidorm, sino que es una canción que ya estuvo hecha, o sea, estaba hecha al milímetro para hacer el show. O sea, y ya no te digo para Benidorm, sino para hacer un show. Entonces, fue eso, o sea, el por qué me presenté, básicamente porque ya lo intenté el año pasado y porque mi sueño es ir a Eurovisión. Entonces, el primer paso es a Benidorm y también te digo, para mí es todo un placer estar en el Benidorm, ya no en Eurovisión. O sea, es el top
es el show más top, o sea, el festival más top que hay en España. Entonces, para mí, aunque no vaya a Eurovisión, ya he cumplido un sueño, ¿no? Y eso, y la canción era la que se compuso en ese momento. Porque crees que el tema de la canción, que hayas conseguido que te eligieran esta canción, es porque has encontrado ya tu sonido por fin, porque sé que has estado mucho tiempo como Mm. intentando buscar quién es Carla Frigo en tema musical. Mm. Bueno, yo creo que igual eso es más personal de que yo siento que ya estoy en mi estilo. Claro, no sé si, por ejemplo, el jurado ha tenido en consideración que Carla ya se ha encontrado con su estilo, ¿no? Pero yo supongo que ha sido más que les ha gustado la canción. Pero a mí me hace muy contenta que me hayan cogido este año porque siento que yo a nivel artístico ya sé lo que quiero, ¿sabes? Que siempre lo digo, suerte que me han cogido este año y no el año pasado porque yo el año pasado estaba en plena búsqueda de quién era Carla Frigo a nivel de sonido. Entonces este año siento que después del venidor yo ya puedo hacer, o sea, puedo seguir con mi música, con lo que ya estaba haciendo y que ya es algo como muy, que ya está formado, ¿no? Que no se tiene que formar. Claro, porque sobre Benidorm tenemos muchísimas preguntas, pero hay algo que nos llama mucho la atención y es que, bueno, al principio en redes mucha gente se preocupaba por cómo podrías defender el tema en directo, pero bueno, hemos visto en vídeo tuyo cantando que parece que todo el mundo se ha subido a tu barco. ¿Crees que se prejuzga a los artistas urbanos en este sentido? Totalmente. Pero y encima es súper curioso porque la gente dice, es que nunca lo hemos escuchado cantar. Tú entras a mi Instagram y los 3 vídeos anclados son cantando. Y, por ejemplo, o sea, normalmente al mes, normalmente cuelgo cosas cantando, pero claro, igual la gente también, como no me conoce, nos ha puesto a buscar. Pero sí, totalmente. A ver, sí que es verdad que hay artistas urbanos que los metes en otro estilo y no tienen ni idea de cantarlo. Yo es que no vengo de lo, o sea, yo principalmente desde pequeña no vengo del urbano, yo vengo de cantar Whitney Houston, vengo de cantar Rihanna, Beyoncé, Demi Lovato, han sido mis referentes desde muy pequeñita. Entonces, de hecho, el urbano para mí me cuesta más que cantar con voz de pecho, ¿sabes? O sea, me cuesta más el flow que lo que es cantar. Pero yo entiendo, a ver, también es un show, la gente tiene que juzgar, la gente está encima de nosotros, también entiendo las dudas sobre mi actuación porque tampoco me han visto cantar en directo, la mayoría de gente, no como Melody, que Melody tiene una de tablas que tú pones Melody en el buscador y te sale todos sus conciertos. Claro, yo entiendo que tengan más dudas con los artistas emergentes. Bueno, y hablando de cuestiones en redes, comentarios, tenemos que hablar sobre algo que es que ha pasado hace nada, Hace 2 días. hace 2 días. Bueno, cuando se emita esto quizá un poco más, pero tenemos que hablar del estreno de tu videoclip de Bésame. A mi gusto personal, a mí me parece chulísimo, creo que está súper guay, demuestra muchas habilidades, que es también capaz de montar a caballo, algo que nadie Bueno, sabía. ahí hay un secreto que lo vais a ver en el detrás de cámaras, ¿eh? Ojo. Sí, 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 sí. Y bueno, te quería preguntar varias cosas. La primera es que, bueno, ¿cuál era la idea detrás del mismo videoclip? Porque mucha gente ha dicho, pues, que no lo entendía mucho, que quizás no Uh-huh, estaba muy relacionado con lo de la canción de Bésame. Quería también saber tu opinión al respecto. uh-huh, Y algo que nos quieras comentar, curiosidad sobre el tema del videoclip. uh-huh. Vale, voy a intentar contarte todo lo que te quiero contar, que son tantas cosas. A ver, ¿por qué la idea de hacer mi videoclip en un establo? ¿Vale? Para empezar, yo tenía clarísimo que el videoclip no quiero que se asemeje para nada a mi puesta en escena, porque me parece una cagada, porque al final yo si quiero impresionar no te puedo dar ya de buenas a primeras lo que voy a hacer en el show. Entonces, partiendo de la base de esto, otra cosa que a mí no me gusta son las cosas evidentes. O sea, yo si tú pretendes que en mi videoclip salga en una cama besándome con un tío, no lo vas a ver, porque me parece evidente y me parece aún mucho más vulgar que lo que dicen que he hecho que es vulgar, ¿no? Entonces, ¿por qué ya una hípica, ya más artísticamente? Es una decisión totalmente mía, porque yo siempre digo que mi canción tiene como dos partes, ¿no? La parte más sensible, que es cuando tú te expresas tus sentimientos a la persona que te gusta, y luego la parte más sexy, que te sientes empoderada. Es decir, tú estás vulnerable porque te expresas, te estás diciendo lo que te gusta de la persona, pero lo dices con garra, ¿sabes? No tímida, ¿no? Entonces, yo lo que quería con el videoclip no es tanto literalmente enseñarte lo que es Bésame, que al final Bésame es algo muy ambiguo, ¿no? Es sino
ese sentimiento que a mí me provoca, que es un poco el sexy y lo más sentimental. Entonces, para mí los caballos, bueno, está hecha en la hípica al lado de mi pueblo, yo me gustan, o sea, me gusta mucho la naturaleza, me parece que los caballos desprenden como mucha ternura, al final los animales en general a todo el mundo le gusta, le parece sensible, ¿no? Pero a la vez el caballo es un animal que cuando está en acción me parece súper sexy ver a una chica con el pelo, con el viento al aire. Entonces, es una manera de ver lo sexy sin tener que estar yo en un estudio posando. O sea, es un poco más allá, ¿no? También te digo una cosa, la gente que se ha vuelto loca diciendo que es súper vulgar o que podría ser algo de un vídeo de más 18, perdona, voy con un top y un pantalón. O sea, ¿no has visto tú Lady Gaga, Cristina Aguilera, Britney Spears en su época? Porque, a ver, yo lo que sé es que la gente en el Benidorm es muy fan de las divas, ¿no? Y al final las divas siempre han ido así. No es que yo quiera imitarlas, sino que siento que es algo que si te sientes bien con tu cuerpo, que estás segura, pues, vale, hay imágenes que puedo ir más tapada y otras más destapada y eso no quita que yo pueda tener más valor, menos valor o que sepa cantar o no sepa cantar. Eso. Y también yo opino que de toda la vida de Dios, los videoclips muchas veces han hecho cosas totalmente locas que no tienen nada que ver. O sea, yo desde pequeña he visto videoclips en TV y todo esto que no tienen nada que ver, es algo artístico. Estos son como las pasarelas. O sea, hay marcas de moda, de fashion, que hacen sus pasarelas en el desierto. No están vendiendo ropa para el desierto, sino que están descontextualizando para buscar un poco la creatividad, ir un poco más allá. Entonces, es un poco eso. Yo creo que la gente, no sé, se la ha tomado como muy estrictamente. La gente me decía, es que no me parece bien que la canción se llame Bésame, Bésame y no te beses en el videoclip. No. Bueno, chico, es que, a ver, ¿y qué quieres? ¿Una orgía en el videoclip o qué? Es que, No, a mí, total. de hecho, me beso con el caballo, no le sirvió al hombre, no le No sirvió. le sirvió, vaya, qué pena. No, a ver, desde luego. O sea, yo ahí te tengo que dar toda la razón. Creo que guardas bien las bazas y que al fin y al cabo es que no creo que la gente deba tampoco juzgar, no haces nada malo ni por el estilo. Y creo que la gente a veces también se pasa, quiere también unas cosas muy concretas. Si se salen de sus estereotipos, pues ya rompen los esquemas, ya no les vale. Pero yo creo que está bien ejecutado al fin y al cabo, que está interesante, que como tú bien dices, también te guardas tu paz. Oye, no quiero que se asemeje en nada a la puesta en escena del Benidorm Fest. Así que veremos a ver qué tiene que ofrecernos Carla Frigo. Chicos, tranquilos. Yo te lo digo, no tiene nada que ver. O sea, yo lo que quería en el videoclip es jugar. Y me pareció muy raro los comentarios recatadísimos de algunas personas, sabiendo que son fans del Benidorm, que literalmente yo que he sido fan de Eurovisión, siempre gusta una diva, una popstar. Y eso, me mata. Y eso, no sé, no me parece para tanto. No me parece que haya enseñado ninguna teta ni haya hecho daño a nadie. Nada. Tampoco verás. Tú no te preocupes por eso. O sea, nosotros cada vez que también subimos las reacciones, que es un tema muy polémico, llevamos 4 años cubriendo al fin y al cabo el Benidorm Fest. Cada vez que subes las reacciones, cada vez que subes alguna cosa, es como, guau, te van a criticar por todos lados, vas a decir algo que a la gente no le va a gustar. Pero bueno, Sí. cosas que pasan. Yo soy consciente, ¿eh? Quien arriesga siempre va a tener críticas, pero yo te digo que yo, por mi persona, voy a arriesgar, que me parece que para quedarte a medias no te quedas. No, O sea, me quedo en no. mi casa. A ver, creo que tienes que comentar algo también del videoclip muy interesante. Sí. Bueno, primero, al fin y al cabo, lo importante es que hablen, da igual que hablen bien o mal, que hablen, porque es lo importante. Y luego hay una cosa, claro, que todo el mundo pues también se quedó del videoclip impresionado, es ver ahí a Sofía Coy, cómo surgió la idea de ver a Sofía Coy en el videoclip, porque creo que eso no se lo esperaba nadie. Como la última vez, déjame las huellas en la Tenía tantas ganas de que saliera el videoclip para esa parte, o sea, estaba en el directo y estaba temblando cuando iba a la parte de Sofía. Pues mira, la idea básicamente es que yo cuando creé el guión del videoclip quería una escena con el tractor, ¿vale? Y necesitaba una persona para conducir, pero bueno, que hubiera puesto pues a alguien random, disfrazado, lo que sea, ¿no? Y el chico que dirigió el videoclip, Paul, me dijo, si ponemos a alguien que pueda dar un poco de juego, pero él me dijo a nivel un actor o algo así. Y yo dije, ¿cómo que un actor? ¿No vamos a poner a alguien allí random? Y yo dije, creo que puede ser muy guay el homenaje de poner a Sofía
bueno, yo la admiro muchísimo, la conozco ya desde hace un año y me transmite muy buenas vibras. Encima me encantó su paso el año pasado, la canción para mí, bueno, era mi favorita del año pasado. Entonces me parecía como un homenaje muy, muy guay a su trono del año pasado. Encima siento que tenemos como un fandom bastante parecido y siento que nos iba a poder beneficiar a las dos, que no era algo polémico a malo, ¿sabes? De decir, es que no pegan ni con cola, sino que siento que somos un poco el mismo vibe. Pues que yo creo que, bueno, para todo el fandom de Benidorm en general, pero para los de Cataluña, los que somos de Cataluña, es como nos hace más ilusión poder ver pues, a Sofía Coy del año pasado, que ya se estableció como una diva del año pasado, y a Carla Frigo de ahora. O sea, juntar 2 años diferentes importantes en Cataluña es como muy importante también. Claro, sí, sí, totalmente. O sea, si yo como fan del año pasado, yo era muy fan de Sofía, o sea, yo el productor, uno de los productores con el que trabaja, también trabaja conmigo y yo el año pasado le di, pero a saco al pobre productor de, va, enséñame la canción de Sofía, va, no sé qué, va, no sé cuántos, preséntamela, ¿sabes? Entonces yo también fui muy fan de ella el año pasado, entonces me parece súper guay recordarla otra vez, que tenga su espacio otra vez. Bueno, y sobre tu actuación, ahora entrando un poquito en la actuación de Benidorm, yo sé, y todos sabemos que no puedes decir mucho, pero yo te voy a lanzar una serie de suposiciones. Vale. Dices lo que tú quieras, ¿vale? Además, has dicho que el videoclip no tiene nada que ver con tu puesta en escena, pero sin embargo, yo quería hablarte sobre un elemento del videoclip en el que nosotros personalmente creemos que puede aparecer un poquito en tu puesta en escena haciéndole un guiño al videoclip. Ya me dices tú si sí o si no. Entonces, en primer lugar, creemos que tu puesta en escena va a tener mucho de color, sobre todo azul y naranja, ¿vale? O Vale. sea, ya puede ser tanto en luces como en a lo mejor alguna imagen que se vea en las pantallas. Bueno, eso en primer lugar. Y luego yo voy a lanzar un triple y voy a decir que puede que haya, como hay en el videoclip, una barra de Paul en la actuación. Qué ¿Qué buena nos puedes investigadora. comentar? Ah, qué buena investigadora. A ver, te digo una cosa, me encanta como el marketing y jugar con la mente de la gente. Así que siento que es muy difícil saber lo que voy a llevar en el show. No te digo que igual haya dado pistas, porque me parece guay y creo que luego cuando ves el show dices, ah, qué guay, es lo que quería. Pero no es nada parecido al videoclip, o sea, nada. O sea, yo creo que, de hecho, una cosa que os quería comentar, la foto de portada, que es Super Pasión de Gavilanes, lo admito, porque claro, luego ha habido el videoclip que es como esta chica que va a salir con un caballo en el show o qué, no porque es ilegal, pero la foto de portada realmente fue elegida, o sea, de hecho, cuando vi toda la repercusión fue como, mierda, creo que tendría que haber elegido mejor. Fue como una sesión que hice con varios looks, de hecho tenía que haber salido de portada la otra foto que colgué en Instagram, que salgo con el pantalón de Bésame, Ujú. pues en teoría tenía pensado esa foto, pero me pareció aburrida para ser una portada y puse la otra. Pero claro, la gente se hizo muchas ollas con lo de los caballos. Pues que claro, luego ya estoy yo, la lista, sacando el videoclip de caballos. Y la gente no está entendiendo nada. Te digo que, o sea, el show, la puesta en escena va mucho más acorde a lo que es el mensaje de la canción. Vale. Ojo. Creo que da muchas pistas eso. Genial. Gracias. Por lo menos tenemos un poquito de pistas porque si no estamos un poco perdidos en plan, bueno, a lo mejor un burro, no se sabe. Bueno, lo Un único, poco. lo único que sabemos es que tienes 4 bailarines, eso es lo único que sabemos actualmente, así que bueno, algo sabemos. A lo mejor se ponen de repente máscaras de caballo, quién sabe. Un poco weird. Y luego sí que me van a decir cosas raras, ¿eh? Me van a decir cosas raras por tu culpa, ¿eh? ¿Cómo hago eso? No. No hay animales porque está súper prohibido, así que no. Claro, muy bien. Bueno, sabiendo estos pequeños detallitos, ¿cómo te estás preparando para tu actuación en Benidorm? ¿Cómo van los ensayos? ¿Cuáles son tus sensaciones? ¿Estás contenta con lo que estás viendo? Ujú. Pues o sea, estoy entrenando a tope. Lo que estoy intentando hacer es entrenar cada día, aunque hay días que estés más bien, mejor, con más energía o menos, porque siento que siempre te tienes que poner como a prueba de bala en todos los aspectos. O sea, por ejemplo, yo, bueno, hoy, ahora mismo estoy afónica porque el otro día yo creo que me excedí. El otro día me encontraba fatal y dije, Carla,
cuando te encuentras mal es cuando tienes que meterle más caña. Yo es que soy muy exigente conmigo misma. Hacía un frío en la sala donde estaba ensayando, que no había calefacción. Y nada, estuve allí igual como 4 horas ensayando porque me estaba saliendo fatal, porque estaba yo fatal, ¿vale? O sea, siempre me sale bien, pero estaba ese día fatal. Me sentía que lo estaba haciendo mal y lo machaqué mucho. Imagínate mi exigencia, mi autoexigencia haciendo el show. Pero estoy muy contenta, o sea, me estoy preparando pues en la cinta, en el gimnasio ya voy cada día de por sí, luego tengo mi espacio en casa para ensayar con todo el tinglado de los micros, así que eso, me estoy intentando poner en cualquier situación que me pueda encontrar en Benidorm. Guay, se viene. Yo tengo mucha fe, ¿eh? Yo le tengo mucha fe. Así que veremos. Pero bueno, vamos allá con la última pregunta. Y bueno, Carla, antes de finalizar la entrevista, nos gustaría saber dos cosas. Esto ya es más a nivel filosófico. Ya hemos cerrado el capítulo, ya ponernos a intentar destripar tu puesta en escena, intentar sacarte titulares. Y ahora nos centramos Malos. nos, nos centramos un poco, ¿no? En ese aspecto más filosófico, ¿no? Personal. Que en este caso es tú cómo te ves después del festival. ¿Qué planes tienes después del Benidorm Fest en tu carrera musical? Ujú. A mí lo que me gustaría mucho, mucho, mucho es hacer como un mini tour, poder ponerle cara a toda esa gente que me ha apoyado durante el Benidorm y que me ha apoyado previamente y post, ¿no? Me parece súper guay, me parece que es como la adrenalina que me hace seguir siendo cantante, el hacer los shows en directo y luego sacar toda la música que tengo retenida, porque es que, claro, a mí me ha venido el Benidorm así de sopetón como a todos, pero tenía como muchas cosas programadas y me apetece mucho que veáis más canciones de las que llevo un año trabajando. Y ya la ultimísima pregunta que se la hacemos siempre a todos y creo que es también guay. ¿Qué mensaje le mandarías a tu yo una vez pasado el Benidorm Fest? O sea, ¿qué mensaje le dirías? O sea, yo le diría que recuerde, o sea, todas las horas que le ha puesto es sacarla del pasado a ensayar, también todo el esfuerzo mental que al final estamos haciendo todos en estar bien, en seguir adelante, en que cada día te pueden venir 1000 dudas o sientes como una presión, al final tienes un equipo detrás, sea más pequeño o más grande, que confía en ti y yo, por ejemplo, en este caso ahora mismo siento que todo lo tengo perfecto a nivel de vestuario, coreógrafos, bailarines, todo está perfecto. Ahora, de lo que depende el show es de mí. O sea, depende el show de mí, de hacerlo bien o mal, de que esto vaya genial, porque todo el mundo ha puesto el 10 de su parte y para mí está todo genial. Entonces, esa presión que tenemos encima, pues que estamos lidiando todos y que al final te estás haciendo fuerte, pues que la Carla del futuro cuando termine todo diga, ole tú tía, de todo lo que has pasado en pocos meses, de todos los cambios que has tenido que hacer en pocos meses y ya está, y que te lo has pasado genial, porque me lo estoy pasando genial, y ya está, una experiencia más en la vida. A mí me parece fantástico y ojalá puedas cumplir todos esos sueños y quién sabe si te podamos ver como nuestra próxima representante de Ojalá, Eurovisión, que sería genial y ganes el Benidorm Fest, evidentemente. ojalá. Pues nada, Carla, esto ha sido todo, la entrevista. Ha sido un placer tenerte por aquí como siempre. Creo que hemos abordado de todo en esta entrevista. Y nada, chicos y chicas, ya sabéis, pasaros por sus redes, estaros atentos, darle stream tanto a Bésame como a Loop, a todas sus canciones. Y ya sabéis, apoyarla, que en Benidorm va a necesitar todos vuestros votos para ganar el concurso. Así que, Carla, muchísimas gracias y que A tenga la mejor de las vosotros. suertes. Gracias.